Tiprasani news channel jetonai ekdom bekar omtong sundi hagas anyong no tiprasani news channel om kebunyi hni chong nai ta ang kong ro gonyang ne buskan nyok sung mai ka ang tong kha ang sun nai hey ton lal mal no poson ton nyok suni maya Greater Tipralen phai chang ke nyok tama apati tong bono kok thai ja poson ta suni mani rok tiprasani news channel kro ngai rok tamani bang suni maya hai ba ang tiprasani news channel no boycott rogu kuno kam sugya je sini tipase channel u no khagai tongkha thei tongkha re phaya tongkha sini tipasa aflo kasi sipunugu kintu tamane bangai tiprani minister tiprani one time minister romo kuchon sa thai pa songi maya tamane bangai rep khaya bo tamane bangai geratar tipralen maya pone bangai yok station ima kok tipra hundi serang sati hundi dongor tv news hundi dongor tv news channel ni no pang ang mai phiren pan ngai mangai gire tamane bangai one sarong no ukuchon sugi maya bono ang kaisa nyong no ansa sengnam sugu nyok japa brati ukok no ei nyok tamane bangai bono sugi maya Facebook YouTube kholo khang ke sini tirpasa Kanchonpuro rep khaijak thikha phu om kai kaise nungai serang sati ko news YouTube kholo khang ke sini tirpasa buthar jagai wanchani yago thikha phu sithai mohon puro pokti prago nungai tebaisa sini tirprasa wansarok bai hiliga tewa to khaja thikha pu omam borong nai dongor tv nungai omtai kaisa te nuksinai ike u khui chanrok prime minister hai ke tirpani rotan lalnat maunik sa piplo te no tamani bangi omtai buthar jago mo tamani bangi singi mai angni rok ike wansarok la tamani bangi buwa gra mohara jano singi phai ma singi man tiprasani news channel jetonai ekdom bekar omtong sundi hagas anyong no tiprasani news channel om kebunyi hni chong nai kuno pana kam soli yasini tiprasani news channel bek solai tamane kogrok baisindi de chonanai hindi baisindi bangla baisindi english baisindi tama banjong channel omo ha tama solai tong joton na hambai omo joto jaga baida dong na nai je tiprasani channel tong mane